Puilano jotono lamsoku norok nugui mankana bai sonjonano je jaga admission ongna o jaga no bai sonjonano admission larliya tabok khe report chero hokha bo jaga no admission ongnai tabok kono saimaya ko bai sonjona tabok ekdom serious se tamong ya no gainor kwbangma borok sengka sini kuya sanjana na bo jaga treatment khainai Bangalore phano bo jaga gainor nok mankhana Sri Sankara Cancer Hospital te Research Center gei sengmia sokpai kha horong thangka belai khe hor ekta date da hai gei emergency pono seng admission malia gei seng kaisa room nawai ma tongkha gei tabuk sar 8ta seng 8ta oro sokpai kha gei tabuk bisingo borok doctor consult khai seng bono phunuk nai amo haita gei hambai rinai sini ani friend Robi Deborma bo hongkai sini yang no heza marani gei bono belai hambai mario sakang bo saka seng bo bai kene no hospital choose khai mani obo gei bojo to oro miani simino sengbai tongkha hor 3ta jora bo tonglang khata sengbai gei hotel nainani a korok jo to bo mang ব্যবস্থা khaikya tei seng no receive khaikya sini brother Dinesh Deborma sini Bangalore Tiprasa team ni director tei founder ta hingkai bono to belai hambai mario jorao bobini khut nijini gari bai no sangno thangai receive khaikya airport o hingkai tei khoroksa alian sini tako alian bini bo gari tubukha hingkai borok kanai khai sengno airport ni tubukhata hingkai abo haike sengno belai khe support khaikya borok hor 3ta jora tonglang kha abo haike joto arrangement khlai borok hingkai tini aisuk bo sokpai laikha tei kaisa tongo sini tako kuya Selim Langkhor hingkai bono tabuk manage khai tongo ro bo hingkai Tripura People Foundation ni tamjani posang pogoi tongkha sorry hingkai tabuk bono bisingo hingkai belai hambai borok no obo haike saktharei samung khlai tongmani bagui ta seng tabuk kono se khai nangya bongni borok no joto bisingo khlai tong aboni bagui belai hambai hingkai sini brother Dinesh no belai hambai bini bisingtei kwbangma help mankha tei ani friend Robi belai hambai bo khai sengbai tabuk bo tongo hingkai belai hambai bono abo haike ta hingkai update dei tongnai abono tabuk phongnai update nai tong bito norok seng next update bo rifenai puilano jotono lamsoku norok nugui mankana bai sonjonano je jaga admission ongna o jaga no bai sonjonano admission larliya tabok khe report chero hokha bo jaga no admission ongnai tabok kono saimaya ko bai sonjona tabok ekdom serious se tamong ya bono saimaya ko norok jotto bo surilai sonjonani bagui tei bo kaham kwrwng khlai bini saktham no hamoi phainai tei norok jotto surilai asung no hambai oro admit narliya oro poila chang admit hing phai no siam ma tarok si sama sirang mo sing tai kono satai kari kha kok se semalia bini bagi just prayer simisi nango sang kok bundo de farka kid white de refa de ora si sangkara bro net binar yang thanga khai pon khabai na kare please bini bagi sab prayer khabai de sini ku gaine bagai ro nasnar liya sang expensive hospital phema changa tabo kidwai ase refer de roka abono jemanti kisa matai ni sanji chang surina nango jara donation khaina rok no please kisa ani than koimong naw kisa stop khai toni gara de sing jefro nang naw na sanai obna update tai tamane bilin je kan tong sa sun tam sobalai ke jotong helpkan leke tabuke sun samla cancer hospital থেকে কিংবা হসপিটাল রেফার করে নেওয়া হয় সেই সংগ্রহ করতে ট্রিটমেন্টের জন্য নিয়ে নেয় শুধু সেরে কাছে আসলে দু বাক্য আছে সঞ্জনা বাংলা দিনে যেটা তো সংসার গান মানে নিরাময় পাই থাকবো লাইসেন্স নিয়ে আমরা এখানে অনেক কষ্ট খাইবে Dadah.
Baik dah lagi. Malang itu Bangalore tong sa malang na nawat kami malang.